Вот татчы пызь, ву пононо. Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртысь школа пӧраськонниын урокын кадь ик ужасьёс выль вуэм тӥрлыкез чаклало, эскеро, шумпотэмзэс но уг вато. Азьло 60 пала адямилы ыльнянь лэсьтыны часлэсь ятыр дыр кулэ вал, табере нянь ныркись машина пӧрасьёслэсь ужзэс трослы капчиятоз. Со сяна, пӧраськонние дасям сиёнэз шуныт возён но сылькоран тӥрлыкъёс вуизы. Нош кимиськонниын ӵушконэз воштӥзы ки куасьтӥсь арбериос. Азьло вуж мясорубкамы туж зол куашетса ужа вал, таизэн куарез но туж каллен гинэ. Кыдёс пырынь туж умой. Азьло шунытсэ плита вылэ понӥськом, басьтӥськом, второй партия сиськоно ке, опять понӥськом, опять басьтӥськом, тӥни озьы. Выль электроплита, ву шунтӥсь бойлер но холодильник интыяськизы технологияя кабинетэ. Дышетонлэн кулинария люкетэз табере нылъёслы эшшо но зол кельшоз. Пӧраськыны но пыжиськыны ваньмыз дась, выль тӥрлык вуэмын дышетӥсьёслэн куремзыя. Программаез учкиськом нырысь ик, мар, мае быгатӥськом ми сётыны татын умойгес, кызьы, ну, если ми сое быгатӥськом так оборудованиетэк гинэ сётыны, конечно, ми тыршиськом ай более сложныйзэгес басьтыны. Модернизация улсын уксё висъяське покчи классъёслы дышетон тӥрлык но учебникъёс басьтыны. Кылем арын Сибы школае нырысетӥ но кыкетӥ классэ интерактивной доска вайизы. Ар куспын дышетӥсьёслы та ужан тӥрлык воштонтэм юрттӥсь луиз. Со шӧдскымон капчиятӥз урокъёслы материал дасянэз но кык классэз огазьын дышетонэз. Туэ туж кулэ луись дышетон тӥрлык нош ик висъяськиз нырысетӥ классэ лыктӥсьёс понна. Озьы ик соослы нырысьсэ дунтэк учебникъёс но ужан тетрадьёс вуизы. Нылпиос первый нырысь ик, шуом, курдасагес. Уг дӥсьто вал даже, зӥбны ай это, ручкаез интерактивный доска. А собере постепенно дышизы, и туж шумпото вал со доскаен ужаны. Ошибкаоссэс но асьсэлэсь шедьто. Куинетӥ арзэ «Модернизация образования» проектъя гуртысь школаос выльдӥсько, дышетон амалъёс азьлань вамышто. Солы луыса, Сибы школаын дышетскись пиналъёс но воштӥсько. Пиналъёсмылы тоже со шумпотон, тани спортэн тросгес вырыны кутскемын, исследовательской ужъёсын пиналъёсмы выро, районный конкурсъёсы ветлӥськомы, республиканской конкурсэ но пыриськыло пиналъёсмы дышетскон ар вакытэ. Ольга Ардашева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.